sedikit memberikan tutorial cara memvaksin ayam. Yang saya pakai di sini vaksin yaitu vaksin NDIB, kapasitas 500 ekor ayam. Karena dibawanya 500 tidak ada ya, yang dijual itu cuma kapasitas 1000 sama 500 ekor ayam. Vaksin ND ini berfungsi untuk kekebalan tubuh ayam pada jenis penyakit tertentu. ND itu Newcastle disease, itu berfungsi untuk menangkal tetelo. Terus IB nya itu infeksi bronkial. Yang mana infeksi bronkial itu seperti flu, ngorok, pokoknya segala macam penyakit yang menyerang sistem saluran pernapasannya. Oke, kita langsung saja. Ini langsung ada cairannya ya. Cairannya kita gunakan ini. Jadi ini bisa didapatkan, kemarin saya beli di toko Bintani Kendari. Harganya nggak mahal-mahal amat, cuma 35.000. Oke. Di sini saya gunakan jarum squid ya. Squid 10 cc, terserah teman-teman bisa pakai berapa cc. Jadi vaksin ini saya lakukan di malam hari karena alasan tertentu. Karena pada malam hari ini intensitas cahaya ini kurang ya. Jadi vaksin ini tidak boleh terkena cahaya. Dan batas waktunya cukup 2 jam. Selebihnya itu vaksin ini bakteri yang di dalamnya atau virus yang dilemahkan itu bisa mati. Jadi kita cukup saja menariknya dengan squid. Ini cairan biru ini gunanya untuk pelarut ya. Ini sebatas pelarut. Seperti Aquades. Setelah itu ini jangan terlalu digoncang ya. Jangan digoncang gini. Usahakan goncangnya itu ini sudah larut ya, sudah agak larut. Sebagian ini ayam usia 1 sampai 10 hari bisa, karena kemarin ini sempat menetasnya cuma satu-satu. Coba lihat dulu nih. Ini mesin tetas saya, coba dekat. Nah, itu yang sana masih ada yang menetas, ada yang juga belum. Ini kapasitas telur 100 ya. Oke, udah. Oke. Jadi setelah itu ditarik lagi. Spuitnya harus steril ya. Harus, jangan spuit bekas, harus steril, harus yang baru. Langsung dicampur ke cairannya. Oh iya, ini sebagai untuk menetes ya. Ini bisa diteteskan di hidung ayam, mulut, atau langsung mata. Jadi kalau teman-teman beli ini vaksin sekaligus dengan Aquadesnya, ada juga satu tambahan untuk tetesnya ya. Usahakan kalau habis setelah atau sebelum melakukan vaksin ini, teman-teman harus cuci tangan dulu ya. Karena ini vaksin tidak bisa terpapar dengan kotoran. Ini sudah terpasang ya. Bedakan ini penutup dan ini untuk menetes ya. Sini, dekat. Ini ayam usia 1 minggu dan usia 1 hari yang baru menetas tadi. Yang ini satu minggu ya. Ini caranya bisa ditetes. Ini kan diaduk dulu, tetes. Oke,
kiri kanan. Hidung. Oke, termasuk begini. Lepas ayam di sini ya. Ayam. Oke, semua itu ini mata ini langsung menuju ke mulut ya, nggak perlu lagi buka mulut. Nah, ini usia 1 hari. Makanya ayam-ayam yang dihasilkan dokter roster itu wajib vaksin. Jadi vaksin ini bisa diulang 2 minggu ya. Oke. Sup ayam. Ini ayam yang kemarin Pak Nutas. Pemaksinan sudah selesai. Selanjutnya untuk menjaga sistem imun ayam, kan habis divaksin kan ayam pasti loyo karena vaksin itu berupa virus atau bakteri yang dilemahkan. Jadi untuk mendongkrak sistem kekebalan tubuh ayam, jadi kita harus berikan suplemen tambahan. Saya berikan di sini yaitu Herbal SN dari produk Sasaranga Pak. Ini cukup bagus. Ini sudah sering kali saya pakai untuk ayam yang selesai saya vaksin. Tersisa banyak vaksin, tapi mau diapa tetap harus dibuang. Oke, sekian dulu video dari saya. Jangan lupa teman-teman subscribe, like. Kalau kurang jelas bisa komen di bawah video ini. Oke, see you.